meil on neljapäeval . on aprill , on 9:03 kell ja me teame , et Kertu läks ajupesuri juurde uurima , kuidas suitsetamisest vabaneda , mitte et tal endal sellega probleeme oleks , aga ta on ühe inimese sinna tanki pannud ja seda on nüüd tund aega on teda töödeldud , nii et inimesel on tolmu lendanud välja ja suitsu ees ja tagant ja kuidas tulemused on , saame kohe küsida . halleluuja . tere . Nonii , nüüd ei saa pläru eest ära enam . hallo . mis juhtus ? Kuku . oleks nagu olemas , aga . jah , vaata , Janel . tere . hallo . signaal või aimu ka , et telefoniühendust ei toimiks . nojah . aga proovime uuesti . proovin uuesti , jah . tehke senikaua tšauki , räägime hommikumõttest . Hommikumõte 271 on iseenesest valminud ja olgem ausad , inspireeritud veidi sellest teemast , mis täna hommikul on läbi jooksnud . no , siin kohapeal sündinud mõte või ? Kas see on seotud Islandiga ? ja küsimus ei ole , otseselt mitte , võib-olla ka kaudselt . mis see oli ? ei no mina teen siin oma asja , sina tee oma asja . hommikumõte number 271 . suu on rääkimiseks ja söömiseks , mitte suitsu kimumiseks . Maris , on ju ? okei . tea üsna . selline odav mõte tegelikult . ma pean siinkohal siiski kriitikat tegema . suuga saab veel teha veel igast ägedaid asju . näiteks sina puhud pasunat . mis asju kõik Maris veel oskab teha ? ma räägin , et ega siis lööti mängida , plokklööti . just . et ei , nii päris ei saa öelda . ma panen siia , et suu on rääkimiseks , söömiseks ja pasuna puhumiseks . ja plokkföödi mängimiseks . ja plokklöödi mängimiseks . aga mitte . ja vilistamiseks . ja vilistamiseks . Ja veel palju asju . liiga palju asju , et siukest üldistust teha . heal suul mitu nime . sa ei pea suitsu tegema ka suuga näiteks , võid ninaga tõmmata või kõrvaga . ninna saab igast asju tõmmata . ja Aasias ju mingid tüdrukud tõmbavad veel sellega . mingitel showdel , ise käisid vaatamas ju . käisin . noh , nii et märks ebaõnnestumine . tähendab . aga iga päev ei saagi hiilata . aga kas Kivisaar , sina õnnestud täna telefoniühendusega ? vot ei , ma ei oska , ma ei oska öelda , proovin õnnestuda jah . et ma ei tea , miks ma ei õnnestu . ma ei saa aru , miks mul ei õnnestu . kuigi peaks ju õnnestuma iseenesest , kõik on , vaatan nuppe . aga muidugi jääb minu viga . okei . minu viga . ja meil oli siin vahepeal duell . et duelli tõttu on . ja Kertu seal nüüd , tere , tšau . hallo , ja nüüd kuuleme . amatöör lõpetas siin pusimise . ma just tahtsin öelda , sa pead ka mingisuguse selle eetri toimimise koolituse võtma äkki . tead , siin päike on nii ere ja ei näe neid tabloosid , mis siia on midagi kirjutatud peale , siis pead nuputama , käsi järgi kobama . ma saan öelda , sa oled juba vana ka ja sa oled ka ju vana suitsetaja , eks ole ? oo jaa , muidugi , ma olen ju vana piibumees . ja , mis sina vana alkaš ja korsten . räägi parem , kuidas sinu sõbrannal läheb . ja sõbranna on saanud esmase siis sellise mõtlemist muutva suitsetaja koolituse kätte ja ma küsin temalt endalt , just lõppes see muuseas , et kuidas tunne on , kas tahad minna nüüd välja äkki pausile ? pausile tahaks minna , aga ootaks küll selle 6-tunnise seminari ära , sellepärast et ma arvan , et ma ei kaota sellega mitte midagi . Ja isegi ei kaota suitsetamist ära . suitsetamise ajaloost sain teada ja ma arvan , et see ei olegi nii raske , kui esmalt tundub . no mina kuulasin ka seda ja mulle jäi ka mulje , et ega see on ikka üks korralik business , mille ohver suitsetaja on ja ega siis muidugi tubakatootjad ju peavad ka millestki elama , kas sa tunned ka , et tegelikult sa lihtsalt ühe suure äri väike mutter , kes on ära mõjutatud , ära reklaamiga rikutud ? no kui ma sain teada , et 1000 eurot säästaksin aastas sellega , siis ma arvan küll jah , et see on päris suur summa , mis ma kokku jään . no aga see ei ole midagi uut ju , sa ometigi tead , kui palju maksab siis see suitsupakk ja sa ju näed reaalselt , et raha läheb sinna niikuinii , selles mõttes ju uut midagi ei ole . ei , selles suhtes ei ole , aga jah , mina mõtlen 3 eurot ja 30 senti päevas läheb minul ja sellele 1000 eurole ma väga ei mõtle . aga ütle sina , Henri , kes inimesi suitsetamisest vabastab , et kas suitsetamine on sõltuvus või see on harjumus ?
no kui see oleks puhtalt harjumus, siis võiksid inimesed lihtsalt imeda pastakat. Et nikotiin ei ole sigaretis kogemata sees. Et see on sõltuvus, kuid samas on see huvitav sõltuvus selles mõttes, et see on suuremalt pealt ikkagi sinu peas kinni. See füüsiline vajadus, nikotiin kaob sul kehast ära esimest paari päevaga. Nii et inimene tegelikult, kes täna võibolla ise otsustab, et ma enam ei suitsata, siis piisab ainult sellest, et ta kolm päeva kannatab ära selle, mille nikotiin tema kehast väljub ja seejärel juba peabki mõtte tööga aitama siis endal suitsist vabaks jääda. Jah, siin hakkabki nagu meie roll pihta, et selleks, et mitte suits suust lahti saada, siis on terast rohkem. Selleks, et suits peast lahti saada, siin ole meie abiks. Et kui inimene saab lahti saab soovis suitsetada, siis ta ei pea läbi elu virelema. Selleks, et niimoodi, et sa ei tohi enam suitsu teha, vaid eesmärk on see, et ta saaks sellest enda mõtlemisest lahti, et ta oleks nagu mitte suitsetse. Sest see nii mõtlen, et see puhtalt peas on uskumused kinni ja kui sa loovud milleski, mida sa ikka veel teha tahad, siis sellest kinni hoidmine on väga raske. Ja sa suudad võibolla tõesti mõned kuud vastu pidada või mõni suudab isegi mõned aastad, aga ikkagi me teame kõik mõnda inimest, kes pole võibolla 3-4 aastat suitsetanud, ikka räägivad, et ma tahaks praegu ühte. Ja see on puhtalt sellepärast, et tal on suits mõtetes ikka kui midagi väga, väga meeldivad, midagi mida ta ikka veel teha tahab. Kuule Endi, aga sa ise oled ka suur suitsunina tegelikult olnud ja mitte vahe päevas tõmmanud. Kas sa tõepoolest nende aastate jooksul, mille sa oled suitsuvaba olnud, au sõna ütled, et ei ole mõelnud selle peale, et võiks ikka teha veel võibolla äkki ühe? Eks ütleme niimoodi, et mul on, kas ma olen soovinud suitsu teha? Loomulikult mitte. Küll olen ma mõelnud, et mis juhtuks siis, kas ma jääksin uuesti sõltuvus, kui suitsu ära teeksin. Aga ma ei pea hüppama 10. korrusel alla enne näha, kas ma saan surma või saan. Ma võin teada, et ma saan surma. Ma ei pea proovima ühte suitsu ära, et näha, kas ma jään sõltuvusse või mitte. Ma võin teada seda, et mul on tugev tervis antud, ma tulen mürgiga toime, ma jään tõenäoliselt jälle sõltuvusse. Kuule, aga ma pean ausalt tunnistama, et sul on siin, no ma ei tea, mitu sada pakki suitsu, mis suitsust loobujad on jätnud sulle ja ma vaatasin ka seda filmi ja värki ja minul mitte suitsutal tekis küll väike tahtmine, et ma nagu tahaks ka proovida vahel või noh, et see e-sigari värk ja see tundus nagu jube lahe ja võibolla mul endal nagu jähtub kuidagi krippeldud, mõtlesin ka, et olen siin kuskil paari leti järjes ja jube lahe, et e-sigari käes ja seda ajube sohkar. Kertu, sa ei tea, mis heast asjast sa oled ilma jäänud. No võt, mul tekiski see tunne, et ma olen nagu mingist heast asjast ilma jäänud, et nii paljud inimesed on seda teinud ja teevad iga päev ja tunnevad sest mingit rõõmu ja mingit naudingut ja mina ei saada seda. Jah, ja just see on soovitud siin uskuma panna, sest ikkagi see elamusreklaam on suunatud noortele, inimestele, kes veel ei suitseta. Kui sa oled eluaeg suitsetaja olnud, kui sa oled juba 10 aastat suitsetanud, sulle ei pea enam reklaami tegema. Sa lähed poodi ja ostad oma pakki ära. Aga sina, kes sa pole mitte kunagi suitseta olnud, sulle on pandud uskuma, et kuule, mine proovi see üks ajal ja see ei jää sellest sõltuvusse. Ja kuidas teistmoodi meeme sõltuvusse. Aga ära proovima. Reklaamid on keelatud suitsureklaamid, millest me räägime. Inimesed, kes esimene suitsu proovid, aga nemad ei plaani ka, ma nüüd suitsuta järgmise 40 aastat. Nemad mõtlevad, et ma teen selle 1-2 suitsu ära, nii nagu sina mõtled, ma teen paari ees ära. Kui see oleks võimalik, siis me näeksime igal pool suitsetajad, kes siis aegalt suitsetavad, aga me teame seda, et see on sõltuvus, mis ei lähe aegapidi kerge. Jaa, Kivi, sulle muuseas on ka vaja seda koolitus, sellepärast siin räägitaksegi lahti, kui palju on peidetud reklaam ja kus kohas see täpselt on. Ja aga toomõni näide, see on, vaatan ju, tegelikult on sigaretide reklaam keelatud, et kus seda siis tehakse, välja arvatud see kassa peal olev see mingisugune plakat? Jaa, noh, enda ütle. No kõige lihtsam näide on näiteks selline, kõige lihtsam film oleks Avatar. Kui keegi on Avatari näinud, siis see toimub kuskil tulevikus 1000 aastat kauguses mingi planeedis, kus inimene on justkui loodusega üks. Ja kõige kaugem asi, mis sellises olukorras võiks olla, on see, et keegi lihtsalt seda suitsetab. Ja kui te vaatate seda kohe filmi alguses, tuleb arst enda kapsist välja, pöidab kõva häälega üle toa, et kus kurat ma suitsun. Olukord, mis ei ole mitte kuidagi suitsetamiseks seotud, filmis pole mitte kuidagi suitsetamiseks seotud, kuidas on lihtsalt sattunud selline olukord sisse ja kogu ülejäänud film ei ole mitte kuidagi suitsetamiseks pühendatud, lihtsalt üks olukord, mis on sinna ilmselgelt sisse kirjutatud. Ära te ei mõista Hollywoodi suurt kunsti lihtsalt. Ja kui me tõesti oleme niivõrd sinisilmselt arvame, et lihtsalt see sattus kogemata sinna sisse, siis kui te on lihtsalt niimoodi sinisilmselt mõelda, võibolla te peaksidki lihtsalt niimoodi mõtlema, sest see on puhtalt sinna sisse kirjutatud ja väga palju filme, kui te vaatate olukordiga, siis filmid, mis pole mitte kuidagi suitsetamise seotud, antakse mingi olukord ette, kas peale seksi või peale mingi lõdvestas olukorras ja räägid, et ma suitsetan ainult sellepärast, et siin peale seksi on nii nauhiiptuse tegemus.
Jaa, mina ka mõtlesin seksid ja linnad ja kus tal kõik olid need erinevad situatsioonid, et võiks ju vahel ka siis teha või oleks nagu päris lahe, aga loomulikult seda ma ei soovita mitte kellegile, püüan ka ise siis suitsitamisest loobuda, aga skeptilistele pidi see koolitus kõige paremini mõjuma, just need, kes arvavad, et see on igavene jama ja raha ju antakse tagasi, kui suitsust ei loobu ikkagi, mis aja jooksul see oligi? Kolmekuuline, kui inimene 3 kuu jooksul jätta meiega suitsetamist maha või tõesti, tal on väga raske ta pikka suitsu ära teha, siis minu poole suitseta. Kaota ei ole mitte midagi. Me teenime ainult õnnestumiste pealt. No kelle huvi tekkis, räägime Inna Kaara 220 ja tegelikult me teeme siin praegu kuulajatele, teeme oma pakkumise 180 eurot, kes tahab suitsust loobuda ja kui nad ütlevad siis, et nad on ikka meie kuulajad, peavad tõestama ära selle, et nad on raadioskõrgus kuulajad. Ja näiteks järgmise 3 kuu jooksul siis kehtib. Aga kus sa siis mina peab googlikima, mis... Alan Carr, 2R-iga, .ee. See on nüüd küll üks keeruline aadress. No ütleme siis tähtaval, allencarr.ee. Läks veel keerulisemaks, aga küllab sa Facebooki üles paned selle. Jaa, no ma panen Facebooki üles, et kellel huvideks. Ma saan aru, et sa isegi gripeldad juba või? Ei, mina ei gripelda. Mul ei ole sellega probleemi. Sul ei ole suitsutamisega probleemi? Ei ole. Väga tore. Aga ilusat hommiku jätku teile. Jaa, sulle ka Kertu. Okei. No võt, mul üks tervise lugu. Mul üks naaber just ütles, kes ei ole ka juba ammu suitsu teinud ja on selle juba maha jätnud ja seda aegalt õhkab ja ütleb, igatsen ikka taga neid hetki senesele.